dan y môr. Gobeithio bod chi'n llu nofio, neu ffloto, neu ddod ar tro. Dewch lawr nawr i gwrdd â'n ffrindiau, i'n byd ni llawn hwyl a sbri. Ni'n hapus i gael chi yma, ymlaciwch a dewch da ni. Lawr dan y môr, lawr dan y môr. Gwell fydd eich bywyd mewn dŵr mor hyfryd, dyna sy'n siŵr. Gad eich gobeithion ddyddiol chi, neu byw bywydau o mor hir. Lle bach arbennig, llawn hwyl a miwsig, lawr dan y môr. Yn y gyd yn nofio, yn chwim trwy y tonnau glas. Mae'r morfil yn mynd yn araf, heb obaith o ennill ras. Ond mae fynd yn ffeit ofalus o'r mor gellell a chynllun fawr. Teyrnasu dros pawb a phopeth, yw bwriad ei hi yn awr. Lawr dan y môr, lawr dan y môr. Gwell fydd eich bywyd mewn dŵr mor hyfryd, dyna sy'n siŵr. Dewch cwrdd â'r brenin call a chryf, a'r tywysoges ysbryd rhydd. Lle bach arbennig, llawn hwyl a miwsig, lawr dan y môr. Lawr dan y môr. Bywyd mor hapus, lle bach cysurus, lawr dan y môr. Stori am serch a chariad pur, heb unrhyw sôn am haul a thir. Stopwch nawr chwilio, dewch nawr i joio, lawr dan y môr. Yn oren a glas yn symud ar allt y melyn a'r gwyrdd a'r ffos ar y hip, y porffor y coch a'r peipen o moch, y lliwgar y siôn gini. Symud y chwim yn poeni am ddim y chwerthin wrth gwrs yn gysol y bro, yn gwenu bob dydd yn byw bywyd rhydd. Dewch a mwynhewch 'da ni! Lawr dan y môr, lawr dan y môr, Lle bach arbennig, llawn hwyl a miwsig, lawr dan y môr. Dewch gyda ni am nodyn sbri, bywyd ag eistedd yn y tŷ. Lle bach arbennig, llawn hwyl a miwsig, lawr dan y môr. Peidiwch dyfalu, rhaid chi ddod â ni lawr dan y môr. Mae Caffi Bedford, peidiwch ag eistedd, dewch nôl i'r oedi i glywed ein stori, cadwch yn chwerthin a gwylwch yn newid lawr dan y môr. Ydych chi gyd yn oce? Sneb di cael dolur, oes e? Diolch byth am ni. Mae'r bachgen na, weloch chi fe? Mae'r bachgen na yn beth i ni pysgod yn galw'n occupational hazard. Ie, wir! Na beth sy'n digwydd, chi'n gweld, mae'r... Um... O, beth yw'r creaduriaid na? Isht, safuned, i chi'n rhai ohonyn nhw. Beth ych chi, gwedwch? Pobol, that's the one. Ie, yeah, wel chi bobol sy'n bia'r bachyn a diawled. A ni'n gwybod beth sy'n mlaen dych chi. Chi'n dod lawr ar bachyn mewn i'r dŵr. Chi'n tynnu ni mas a chi'n syrfo ni ar blat mewn butter. Oh, a chick! A ni wedi dod i ddeall eich secret code chi. Chi a'ch tartar sauce. Ta-ta! I ni bysgod ynddo fe! Oh, diawled bach nhw! Wel, enw i ti. Yw i ma to, Seren? Ydy pwy ma? Housekeeper newydd y brenin. Oh. Ti'n mod, y pysgodyn ges ti hala mae chwilo amdano? O, oh, do, chofio i popeth yn wylo am hwnna. Wel, o'n i wrthi yn rhoi lecture i'r pobl ma. Ti di cwrdd â nhw? Na, gwy ddweud y gwir. Helo, pawb! Helo! Maen nhw'n shade off. Helo, pawb! Helo! Welliant. Croeso i'n cartref ni. Dinas Cefnfor. Yeah. Sori, dylen ni di gweud na wrthoch chi. Dyma Dinas Cefnfor. Cartref i fi a Dolph, a dinas ein brenin tan ddŵr. Oh. Ar ei rhan e, dwi ma, a ddweud y gwir. Ie, yeah. Mae'r brenin wrthi yn trefnu parti dywyddio tywysoges. A mae fe'n mynd yn benwan yn disgwyl am housekeeper ar gyfer y parti. Ie, chi'n gweld pobl, dyn ni bysgod ddim yn berffaith. Piranha oedd y housekeeper ddwetha. Wel, big mistake. Na beth oedd camgymeriad. Oedd y bwyd yn iawn. Heblaw am y ffaith bod y piranha'n bita'r cyfan, cyn i fe gyrraedd neb arall. Wel, bois bach, dim dim ond y bwyd bydde fe'n bita, ond, wel, y cyllyll a ffyrc. Y prat. Y ford ar un achlysur. Oedd y bwyd yn diflannu'n gloiach na buffet yng nghwmni Dai Llanilar. Oh, paid atgoffa fi. Ta beth, pwy amser oedd y housekeeper na fod dechrau gwed? Ah! Glain is hwyr! Ah, nid pwy ba! Mam, ma'n mam, ma'n drwm! Come on! Mae'n drwm! Helo, sorry, sorry. Y pwff. Pwff. Helo, pwff. Na, na, nawr te. Pa fi'n dweud Mrs, chi'n dweud pwff. Did you tell? Mrs! Pwff! Mrs! Pwff! O, sei, mae'n o sei. Mae'n o sei. Right, dwi eto. Pan fi'n dweud Mrs, chi'n dweud pwff. Mrs! Pwff! Mrs! Pwff! Nawr te, gwelliant? Ie, ond... O! Dolph! Fi di deall i nawr. Wel, blowfish wyt ti, ynddo fe? So pan mae hon yn mynd a expando i gyd, wel mae'n mynd, puff! O! Fi ffili aros i weld na'n digwydd. Ie, na, na, um, na, bydd hwnna ddim yn digwydd i fi'n bellach. Na, na, achos dwi wedi rheoli'n gorff i. Sdim byd yn tyfu ar y gorffyn yn bellach, heblaw bwysau fe. Chi'n gwybod? Deallwch chi? Mam, bach o problem da fi. Mae un siwtcase ar ôl. O! Pa un? Dim yr un melyn. Pa wir yr un melyn, please? Dim yr un melyn. Yr un melyn. O! Dim yr un. Paid panig. Hwnna! Sa dillad gore fi, Glyn! Be dwi'n ei wneud nawr? O, paid panico. Ti'n gwybod beth sy'n digwydd pryd ti'n mynd yn stressed, mam. Ond hwnna sa dillad gore fi, Glyn. Fi ffili mae o bob man yn borcyn. Neu bydd pobl yn gweld yn gills i. O, O, paid mam na. O, na. O, paid panico. O, ti di na. wneud e nawr. Sefwch nôl. O, dwi'n mynd na. i. O, dwi'n mynd i. Beth yn y byd sy'n ei ddigwydd i hon? Boys, dyma beth sy'n digwydd iddi pryd mae'n mynd yn stressed. Mae'n pwffo lan i gyd, a wedyn mae ffylu symud. Wel, beth wyt ti'n neud a'i fel hyn? Wel, yr unig beth sy'n camo i lawr yw canu ei hoff gân i. Reit. Ond mae rhaid â pawb wneud ni. I chi gyd yn bod o'n helpu ni. I chi gyd yn bod o'n helpu ni. Chi gyd yn gwybod y gân lawr ar lan y môr. Odyn. Ni gyd yn gwybod. Reit, ar ôl fi de. Fe gwrddais i a Mrs Pwff yn ble? Lawr ar lan y O, môr. wow, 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 wow. Mae'n mynd i fod yn panto hir os chi'n mynd i ganu fel la. Chos o'i mynd i symud. Reit, trio ni to. Mi gwrddais i a Mrs Pwff yn ble? Lawr ar lan y môr. Yn ble? Lawr ar lan y môr. Yn ble? Lawr ar lan y môr. Mi gwrddais i a Mrs Pwff yn ble? Lawr ar lan y môr. Lawr ar lan y môr. O, o, na ddigon. Diolch i chi, boys. Gewch chi helpu to. Ti'n iawn nawr, mam? Le yn y byd mae'r housekeeper newydd hyn? O, oh, sir! O'n i just about to ddod i hôl chi a dweud y gwir. Wel, mae'r housekeeper wedi cyrraedd, sir. Dyma Mrs Poof. The one and the only Poof. Ie. Yeah. Okay. A wedyn, dyma'i mab. O, beth oedd di enw di to? Prynawn da, sir. Glyn yw'r enw. Glyndŵr. Glyndŵr. Braf i cwrdd â chi o'r diwedd, a chroeso i ddinas Cefnfwr. Nawr, ymddiheuriadau yn peidio â hangu ar y chroeso na, Ond mae waith ddychrynllyd i wneud erbyn y parti diweddio. Dim ond wythnos i dan ni fynd, Misus Puff. O! Pwff yw'r enw, Pwff! Dim Puff! Sori, Misus Pwff. Fe ddangosai chi le sydd eisiau chi arno. Dewch da fi. Tonwen! Awn ni di ddangos Trimale i fynd ar bagiau. Wrth gwrs, Dad. O, helo. Wel, bore da, Tonwen. Siwr wyt ti? Iawn, diolch. Nawr te, ga i gyflwyno ti i mab Misus Pwff. Dyma Glyn. Helo. Glyn Dŵr. O, mae'n bent dwi. O, wel, mae fe'n cute. Be fi'n mynd i weud? Ni swno fel real idiot. Helo, Glyn. Helo, Tonwen. Fi'n fi lico, fi lico shells, ti. Oh, please, please, galw fi'n Tons, please. Ga i just bytro mewn fan hyn am funed, please? Ga i atgoffa chi fod Tonwen yn priodi wythnos nesa i Carlo, tywysog y siarcod? Ie, a ni gyd mor excited, achos o'r diwedd, bydd heddwch rhwng ni a'r siarcod, a bydd dim eisiau ni ofni nhw byth ragor. O ie, anghofies i mai ti oedd yn priodi. Wel, llongyfarchiadau ti dy byth. Ie, diolch. Reit, Dos, helpa fi da'r bags na, mae'n mynd yn awkward fan hyn. O, na i gario un i ti. Na, dyw tywysoges ddim i cario bagiau. Please, nawr, mae pob un yn tip-toean rownd fi'n barod. Heb bod ti'n trin fi fel rhyw prima donna fyd. Na! My mind's telling me no. But my body, my body's saying yes. Tonwen! Dere nawr! Hwyl! Wel, am eiliad fyna, o'n i'n meddwl bod yn cael sparc yn ei llygad i. Oh, pwy o beth bydde ti, Glyn? Mab i housekeeper yn priodi tywysoges. O, joyous yw hwnna. O, a fi de, weles di'r plant bach yn llifen wrth i ni ymlusgo lan o dan i nhw, a wedi pinsio'u coesau nhw i gyd. Mae gymaint o'r plant i tefen, o'n i'n teimlo'r môr yn llanw. Beth? Wel, pa mae rhyw blant bach salw yn llefen, neu mae'n bwrw glaw, mae'r môr yn llanw. O, paid bod yn stupid wibble. Dyw'r môr ddim yn llanw. Mae'r môr yr un peth y mae wastod wedi bod. Wel, wel, siwt i ti'n esbonio cantre'r gwaelod te? A Atlantis, a Tryweryn. Tryweryn? Dim y môr oedd yn gyfrifol am hwnna. Rhyw greaduriaid o'r enw Saeson oedd yn gyfrifol am Dryweryn. Ni'n clywed pobl yn conan amdanyn nhw ar draws y byd. Sa i di gweld un o'r blaen. O, fi'n dychmygu nhw fel rhyw greaduriaid mawr, daned, miniog. Y teip o greadur sy'n sefyll y bwys ti'n y môr yn ei pi-pi. O, na beth yw moch. Nage, Saeson. Beth? Saeson i ni siarad beth ti nawr na gyfer dim moch. O, cad y ben yr idiot! Wobl, beth alw fi'n idiot? Wel, na beth i ti, na beth i ti, wel, na... Chi di benni? Wel, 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 dim bai fi oedd e. Bai Wibble oedd e, er bod yn dod beto. No, but bai ti, wel, trwy'r amser, na. Tawelwch! eleni? Chi'n siŵr? Reit, nawr te. Beth yw hi heddi, y ffwlied? Dydd Sadwrn, Morgesa. Oh, nag er hen dwpsyn twp! Beth sy'n digwydd heddi o'n i'n feddwl? O! Cystadleuaeth pantomaim ffermwyr ifanc Cymru mor gyllyll. A'r pantomaim gore arno nawr, dwi'n siŵr eich bod yn cytuno! Tawelwch, wedes i! Heddiw yw'r diwrnod, wrth gwrs, cyn y briodas fawr, lle fydd Carlo, fy annwyl fab, yn gwneud ei ddyletswydd dinesig ac yn priodi'r hen dywysoges Tonwen afiach 'na, er mwyn sicrhau ein lle ni ar ben cymdeithas Dinas Cyfnfor! Mwahahahahaha! Reit, y taranau o dan y môr? Pwy sgrifennodd hwn de? Paid bod yn stupid wibble. Dyw'r twpsod ma yn y gynulleidfa ddim yn mynd i sylwi odyn nhw. Ac ar ôl y briodas ffiedd ma, fe fydd rhaid i bawb yn dderbyn i mor gyllell yn frenhines, a Carlo yn dywysog, gyda'r ddau ohonom ni yn teyrnasu dros y creaduriaid neis, neis 'na yn ninas Cefnfor. Mor gyllell, brenhines y siarcod, a Carlo bach, Prince of Wales! Oh! Prince of Wales? E, Morfilod, mae'n meddwl, dim Cymru. Mae un Carlo fel tywysog i Gymru yn un yn ormod o be dwi'n ddeall. Oes rhaid fi mynd i'r flipping party yma heno. O, Carlo bach, cariad bach, wrth gwrs bod rhaid i ti fynd i'r parti. Cofia nawr fod mami wedi gweithio'n andros o galed i gael ti i'r sefyllfa hyn, a mas o'r hen dwll mae ni'n byw ynddi'n barod. So ti moyn gadael mami us lawr nawr wyt ti cario bach? Sa'n gwybod beth ti'n gadael i lawr. Rhoi hon lawr sy eisiau glei. Be wedoch chi? Dim byd, Madam o'r gyllell. Ni jyst yn mynd i baratoi am y parti nawr. Newn ni adael chi fod. O, o. Oh, ach a fi. O, Carlo bach. Alla i byth a credu fod y diwrnod mawr bron a fod ma gyda ni. Y diwrnod lle fydda i o'r diwedd yn dod yn frenhines ar holl greaduriaid dinas Cefnfor. Be? Dim diwrnod priodas fi de? O ie ie, cario bach, hwnna hefyd. Ond cofia di, Carlo bach, unwaith y fydda i'n frenhines, bydd ddim eisiau'r hen dywysoges tonwen afiach na rawn ni wedyn. Bydd cael gwared o hi a'i thad yn ddigon rhwydd i ni wedyn. Fi ffili credu bod ti actually'n prodi fory, Tons. Na fi de, ti'n such a grown-up. Ti mor lwcus bod ti wedi ffindo'r un. O, licen ni ffeindio'r un. Wel, os mae'n barti dda, falle gyd i ddoi. Come on, Tons, spill the beans. Beth yw dy hoff beth am Carlo, de? Wel, yn ôl y sôn, mae ffyn mawr 'da fe. A fel i ti'n gwybod na, de? Come on, Tons. Dy hoff beth? O, Simon. O, dim mlaen. Paid nawr. O, come on. Sa'n gwybod, oce? Ti'n oce, Tons? Oh, come on. All ti weid wrthon ni o bawb? No, dim byd. Ond mae'n amlwg bod rhywbeth yn bod. So ti wedi bod dy hunan ers ages. Nerves am y big day, ife? O, oh, big day ma! Na gyd mae pob un yn siarad am ti dyddiau yma, yw'r big day. Llongyfarchiadau, Tonwen. Bles iawn i ti, Tonwen. Does neb hyd yn oed i gofyn i fi os dwi eisiau priodi Carlo. Mae popeth i wneud â'r ffaith fy mod i'n gwasanaethu fy ngwlad a, a sicrhau dyfodol dinas Cefnfor. Ond, ond beth amdana i? O, sori. Y ddylen ni ddim di gweud dim byd. So, ti ddim wir eisiau priodi Carlo? Wel, os rhywun arall, de? Da iawn, Hannah. Be blunt, why don't you? Na, mae'n iawn, Ffion. Wel, os i fod yn onest, fi a, a Glyn di bod yn hala lot o amser da'n gilydd yn ddiweddar. Glyn? Mabi'r housekeeper? Ond ti yw tywysoges dinas cefn fôr. Gall tywysoges ddim priodi mabi. I housekeeper? A byddwn i Dafydd yn caniatáu y tons. Mae'r i aros yn flynyddau i sicrhau heddwch i ddinas cefn fôr. Yn union. A sa eisiau siomi neb, ond... Sa'n caru Carlo. Diolch am dawelwch, diwedd y dydd. Cau'r pryderon allanaf, nawr o'm calon bydd. Eiliad i anghofio, y boen o dan fy mron. Does na neb yn gwybod heno, siom y galon hon. A oes na gyfle gwell i mi? Beth bynnag ddaw, mi rown y byd fy nghariad cudd i afael yn dy law. A oes na gyfle gwell i mi? Beth bynnag ddaw, mi rown y byd fy nghariad cudd i afael yn dy law. Mi rown y byd fy nghariad cudd i afael yn dy law. O, well, wneud y môr yn union. Siarcod, siwr o fod, well i nhw cael dod. Pysgod. Wel, sêr bysgod, wrth gwrs. Um, o, octopus. Wel, beth yw fwy nag un octopus, gwed? Wel, helo! Helo! Siwr i chi de? Chi'n joio, dyn ni? Odyn. Odyn chi'n joio, dyn ni? Na, welliant, achos wedi clywed bod e'n ddrud iddo mewn heddi. Chi di dala fi ar amser bert. I fi wrthi yn paratoi speech. Mae'r parti dyweddio heno, chimod, tywysoges Tonwen a tywysog um, Carlo. Nawr te, falle allwch chi helpu fi a ddweud y gwir. Um, beth yw jellyfish yn Gymraeg? Nawr, mae rai o chi'n werthin, o dwi'n meddwl bod chi'n gwybod yr ateb, neu... O, oh, wel, jellyfish fyddwn nhw de. Hei, Seren, ie? Yeah? Maen nhw'n barod i chi. Oh, reit, oce, okay, diolch, Dolph. Boneddigion a boneddigesau, ar rhan y brenin tan ddŵr, hoffwn estyn croeso cynnes iawn i chi yma heddiw i ddathlu priod, eh, parti priodas y tywysoges Tonwen a'r tywysog Glyndŵr. Yw Tonwen di gweud rhywbeth o ti am y ffaith bach bod hi ddim eisiau priodi Carlo de? Wel, dim bod fi'n gwybod. Wel, mae rhaid bod hi wedi penderfynu mynd mlaen a pethau. Drych, mae draw fyna'n derbyn cyfarchion wrth y gweddill. Shh, mae'n dod. Rhywbeth i yfed, ferched? Ie, yeah, go on de. O, diolch, Glyn. O, mae Tons yn edrych yn gret gyda llaw, nag yw i? Ie, yeah, odi. Mae'r wen a'n goleuo'r stafell yn yw e. O, sori, well ti fynd, mae rai moyn drink fan hyn. Dad, mae eisiau fi siarad â ti. Dim nawr, Tonwen. Mae'r holl bobl hyn yn disgwyl rhoi cyfarchion i ti. A pan fi dweud Mrs, chi dweud Poof. Mrs! Poof! Mrs! Poof! Chwarae teg. Good, good, good. Sir, fi'n siŵr byddwch chi moyn blasu fy mhethau i. Do! O, mam, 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 so ti'n mynd yn stressed i ti? Na. Na. Ewn ni o tre arall nawr. Right. A golchi hwnna. Yna ti. Noswaith dda, ladies! Heia, ti'n joio? Oh, whale of a time. Get it? O, ie, ie. Da iawn. Chi'n wylo am gwmni? Na, dim diolch, Moby. Be amdana i, de? Na, dim diolch, Dick. O, dim mlaen. Ni'n addo nawr, newn ni ddim trial e mlaen 'da chi heno. O, ie, ie, gredai na pan welai fe. Na, wir nawr. I'm a changed whale. O, oce de. Be ti eisiau siarad byti? Saimo, beth yw dy hoff ffilm di? O, sa'n gwybod, really. Croeso ti ddod i watcho un 'da ni os ti moyn. O, a pa ffilm bydd hwnna? Free Willy! Na? Jaws de? Na! Finding Nemo? Finding Nemo de? Wir nawr, Dad, mae rhaid fi siarad â chi. Mae'n ymwneud â'r briodas fory. Dim nawr, Tonwen. Y sir, rhywbeth bach o Mrs Poof i chi gael niblan. Do! O, na! O, mam! O, cwla lawr, mam, so ti'n mynd yn stress. O, no, dwi dim o flaen pawb o, na, dim nawr. Dwi'n mynd i... Dwi'n mynd i... O, na. O! O, bois, chi'n gwybod beth i wneud nawr. Mi gwrddais i â Mrs Poof yn ble? Lawr ar lan môr. Yn ble? Lawr ar lan môr. Yn ble? Lawr ar lan môr. Mi gwrddais i â Mrs Poof yn ble? Lawr ar lan môr. Lawr ar lan y môr. O, na ddigon. Diolch i chi, bois, chi'n gwella bob tro. Ti'n iawn nawr, mam? Ydw, fi fel y boi. Wel, dim fel o boi wrth gwrs gan taw menyw i fi. Y wir nawr, Dad. Mae rhaid i fi siarad â chi, mae'n bwysig. Dyw heno ddim yn amser da, Tonwen. Sawl waith fi eisiau fi weid. Sa eisiau briodi Carlo, fi eisiau briodi Glyn! Diolch am eich amser heno, gyfeillion. Mae'n amlwg bod y noson wedi mynd yn ormod i'r tywysoges. Felly, ddawn ar noson i ben. Nos da. Pawb i fi gytre! Wedes i! Mae'n wir ddrwg gen i, gyfeillion. Ewch am adre. Y siarada i o Tonwen, fe welwn i chi yfory yn y briodas. Gwna ti'n siŵr dy fod ti, Tanddwr. Dydw i ddim yn un o'r rheina wyt ti moyn gwneud gwelyn ohono, cofia? Carlo bach, dere di. Ie! Meddylia'n ddwys am dy ymddygiad heno, Tonwen. Ti'n tywysoges dinas Cefnfor. Ti 'di gael ei geni mewn i gyfoeth a braint. Ond mae hynny'n ddod â chyfrifoldeb yn ogystal. Meddylia am hynny. Ti'n iawn? O, alla i ddim wneud hyn rhagor. Alla i ddim byw gyda'r holl gyfrifoldebau yma. Mae rhaid fi adael. Gadael? I ble? Unrhyw le. Lle alla i jyst fod yn tons. A ddim tywysoges dinas Cefnfor. Dere da fi. Peth? Ie, dere da fi. Allen ni ddechrau bywyd newydd i'n hunain. Wedi'r holl bryderon, gobaith a ddaw, dilyn llwybr cariad naw, cerddwn llaw yn llaw. Mae'n cyfrinach heno, yn glir i bawb drwy'r byd. Ni all neb wahanu bellach dau sydd nawr ynghyd. Mae 'na gyfle gwell i ni. Beth bynnag ddaw. Beth bynnag ddaw. O'n blaen, cael weld ein nefoedd fach wrth gydio law yn llaw. Mae 'na gyfle gwell i ni. Beth bynnag ddaw. Beth bynnag ddaw. O'm blaen, cael weld ein nefoedd fach wrth gydio law yn llaw. O'm blaen, cael weld ein nefoedd fach wrth gydio law yn llaw. O, alla i gymryd hwnna fel ie? O, fi'n ffili credu bod ni'n mynd i wneud hyn. Cer adre i hôl dy stwff a cwrdd â fi ar gyrion y dinas pryd mae'r llanw ar ei uchaf. Cer adre i hôl dy stwff cyn bo fi'n newid yn feddwl. O, dyw môr gyllell ddim yn mynd i lico hwnna. Na di glei! O, dyma cyfle ni, Wibl! Be? I redeg bant o'r tos ma da nhw? Och, paid bod yn stupid, Wibl! I ni, o'r diwedd, wedi ennill ffafriaeth Madam o'r gyllell. A phan fydd hi'n frenhines, fe allwn ni fyw bywyd grand a gofalu am y corgis i ni. O, corgis! As in y cŵn? O dan y môr? Paid bod yn stupid, Wibl. Corgi moch sydd o dan y môr. Prawns. Oh. Chi'n siŵr mai fan hyn wedon nhw bod nhw'n cwrdd? O, do, madam o'r gyllyll. Cwrdd ar gyrion y ddinas pan fydd y llanw ar ei uchaf. Na beth wedodd y twpsyn Glyn 'na. Oh. Wel, for the record, fi'n anghytuno. Sa i'n meddwl wedodd e gyrru on y ddinas o gwbl. Fi'n meddwl wedodd e gyrru haws y ddinas, sef y restaurant Indiaidd y Gwymon Sbeislyd. Oh. Bydd dawel, neu di wybl. Oh, fiten i curry nawr i ddweud y gwir. O, dim fi nos hael lyco curry. Mae'n hala fi ga... Bydd dawel, neu di! Ah! Chi'ch doi yn mynd i hala fi rownd y bend, odych? Nawr te, Carlo bach, dere ni gael mynd trwyddo'r cynlluniau unwaith yn rhagor. Reit, fe cuddion ni draw fyna a aros i'r idiot Glyn na cyrraedd. A pryd mae fe wedi cyrraedd, fe taflwn ni rwyd dros ei benne a llusgo fe o yma. Be ni'n mynd i wneud ag o wedyn, de? Wel, i fi wedi cael brainwave am hwnna. Mae hwn yn un da 'da ti, mami. Oh, diolch, Carlo bach. Fe awn ni lawr â fe i'r ardal 'na, ble mae'r hen bobl bach afiach 'na'n danfon y bachyn i lawr. Fe gewn nhw bysgodyn bach smala i swper wedyn. Ac fe gewn ni barhau gyda'n cynlluniau i gymryd dinas Cefnfor unwaith ac am byth. Pawb yn hapus wedyn! Wel, na, dim pawb. Fe fydd y dywysoges Dwynwen yn torri chalon! Ie, achos bydd raid fi briodi'r mwlsyn hyn nawr! Paid ti mentro siarad am Carlo bach fi fel 'a 'to! Ti'n deall? Ie! Shh! Mae rhywun yn dod! Reit. Carlo, cer di gyda Wibble i'r ochr draw. Wobble, ti gyda fi. Och, grêt. Cofiwch chi, paidwch chi â mentro gweithio rhoi joc Glyn 'na bod ni 'ma'n aros amdano fe. O, helo! O, fi'n falch bod rhywun ma, no. Mae rhywbeth scary yn fod mas ar gyrion y dinas fel hyn, ymha, ymhell o bob man. O, fi ffylu credu bod Tonwen a fi'n mynd i wneud hyn i weud y gwir wrthoch chi. Eith mam yn bonkers. Chi bodlon neud ffafr i fi? Pryd mae hi'n mynd yn stressed a pwffo lan i gyd, chi wedi gwely, chi'n gwybod? Chi bodlon canu ei hoff ganu iddi? I chi? O, halai llythyr iddi wedyn, i ddweud wrth i ddod ato ni. A wedyn bydd hi'n cwlo lawr bach wedyn. Os chi'n gweld rhywun cas neu clywed rhywbeth, i chi bodlon gweithio fi? I chi? Reit, gwd. Tu ôl i fi. Sim neb na. Chi'n gweud celwydd nawr, ych chi? Fan hyn. Sim neb na. Chi'n gweud, sa'n mynd i gredu chi ragor, chi'n gweud gormod o gelwydd nawr. No way. Na, do. Helo! O, weles i ddim o chi fyna. Fi wedi bod yn aros ma ers dros awr nawr. A fi'n dechrau meddwl... Ie! Yeah. A fi'n dechrau meddwl bod Glyn ddim yn dod. Oedd yn syniad twp ta beth. As if bydde'r ddoi o'n i'n gallu just rhedeg bant a, a bod yn hapus â'i gilydd. Oh. O, wel, well i fi fynd nôl nawr, cyn bod neb yn sylwi bod fi wedi mynd. Falle, falle nawn nhw faddau fi wedyn. A dyw prodi Carlo ddim mynd i fod mor wael â hynny, yw e? O, wel, o, wel, o leia bydd Dad yn hapus a, a na beth sy'n bwysig. A gan bod yn edrych fel bod Glyn ddim eisiau priodi fi, wel, sy'n dewis. Help! Help! O, bois, maen nhw wedi clwmu fi lan a gadael fi ma. O, na. O, na. O, bois, mae fe lan i chi nawr. Os mae rhywun yn sylweddoli bod fi ar goll, gwedwch wrthyn nhw bod fi o dan y bachyn a'i ddod yn gloi. O! Fi wedi colli'r ffroc! Fi wedi colli'r ffroc! O, ble mae'r ffroc di mynd? O, ble mae'r ffroc? O, roedd gyda fi, Mrs Pope. O, gwd. Fi wedi colli'r tiara! O, mae'r tiara di mynd. O, fi'n ofyn brwres, o, fi'n brwres, o, fi'n brwres. Mae'r tiara da fi. Cwlo lawr nawr. Gwd. Helo? Helo! Oh, reit, chi'n gwybod chi'n gwneud? Pan fi'n dweud Mrs, chi'n dweud pwff. Mrs? Pwff! Mrs? Pwff! Ar y teg, good. Nawr te, mae'r ffroc gyda ni, y bert. Mae'r tiara gyda ni. Lyfli. Nawr te, fi'n teimlo bo un peth bach yn missing. Y bride! Y bride! Ni ffili wisgo ffrogau bride. Bride! Y Tonwen! Tonwen! Pwff! Fi ma! There she is! The blushing bride. Mrs Pwff! Yes? Um, Son i eisiau chi panico, ond ni ffili ffindio'r cacen! Oh! Peidwch â boeni, peidwch, peidwch panico. Haid panico. Y fi siŵr wneud y cacen troi lan rhywle. Siŵr. Ti'n oce, okay, Mrs Poof? So ti'n panico am hyn? Na dw. Wel, nes i panico gormod am y ffroc. A nes di troi lan gyda fe. Wedyn, nes i panico gormod am y tiara. A wedyn, nes di tiren troi lan gyda fe. So fi siŵr wneud y cacen troi lan hefyd. A fi siŵr wneud y cacen troi lan hefyd. Oh. Oh. Sa'n rhy siŵr am y gacen yn troi lan tro hyn, Mrs. Oh. Oh, cac! Oh, Moby! Dick! Be chi di wneud? O, na, chi di hyn nawr. Dwi'n mynd i... Dwi'n mynd i... O, blinkin heck, Moby Dick! O, beth o'n i fod wneud pan oedd hon yn mynd fel hyn? Canu! Ie! Yeah. Wel, Glyn! Glyn! Ble ma fe de? Wel, so ti di gweld e? Beth? So chi wedi weld e o gwbl? Wel na. Hold on. There's something fishy going on here. Get it? Oh, Mrs Poof, ych chi wedi gweld Glyn o gwbl heddi? O, chi heb? Oh, wel, pryd oedd y tro diwethaf chi weld Glyn? Oh, wel, ych chi wedi gweld Glyn o gwbl? Wel, chi wedi yn ble de? O dan y bachyn! O dan y bachyn? Wel, be mae fe'n neud fyna? Be mae fe'n... Mor gyllell! Mor gyllell! Wibble a wobble, maen nhw wedi roi yna! Gloi pawb, mae rhaid i fynd i achub Glyn! Oh, come on, boys. Oh, sorry, Mrs Poof. Oh, beth o'n i fod wneud to? Canu! Canu, come on then. Fi'n cofio'r gan. Oh, ond Glyn yn canu fe mor bell. O, dim an, y fan. Reit, mi gwrddais i â Mrs Poof yn ble? Lawr ar lan y môr. Yn ble? Lawr ar lan y môr. Yn ble? Lawr ar lan y môr. Mi gwrddais i â Mrs Poof yn ble? Lawr ar lan y môr. Lawr ar lan y môr. Diolch yn fawr iawn i chi, boys. Nawr, Mrs Poof, ti'n barod? Ydw, gloi a chi'n glyn a fi dod fy nghariad arno. Come on. Os rhaid i ni ddod nôl. O, ie. Fi di blino. Wes, wrth gwrs bod rhaid i ni fy nôl, yr idiot! Mae rhaid ni wneud siŵr bod y twpsyn Glyn na'n sownd o dan y bachyn. Neu lle'n cynlluniau fi mas o'r ffenest unwaith to. Ie, sa'i moyn edrych lan i'r priodas. Mae gorfod priodi'r tywysoges na digon wael yn barod. Heb sôn bod e'n tro lan, a hala fi edrych yn idiot. Wel, i fod yn gwbl onest, mae e'n neud good job o edrych fel idiot yn barod. Mae I chi'n siŵr bod ni'n mynd y ffordd iawn? Ydw, perffaith siŵr. Ffordd hyn mae e, dilynwch fi. Pam ydw i 'ma 'to? Wel, syr, o rhaid i dod i ôl chi. Mae Glyn mewn trafferth mawr a mae fe wedi cael ei dala o dan y bachyn. Wel, os rhywun yn gweld rhywbeth de, achos mae go blicyn dywyll i fi. Na, dim byd. Ww! Beth? Dwi'n teimlo rhywbeth. Reit. Wel, mae fe'n hir. Ie. Mae fe'n galed. Reit. Ife chi brennu tanddwrs o hwnna i gyd? Wel ie, wrth gwrs. Dim ond fi sydd cario'r ffon, Lei. Come on, chi'ch doi. Mae eisiau ni wylo Glyn. Glyn! Glyn! Mam! Tonwen! Fi tu ôl chi! O! Fi dod! O! O! O, bachgen! Y bachgen! O! Dyr yma fy nghariad annwyl. Glyn, fi mor falch bod ti'n ocê. Wel, Glyn, pwy nath hyn i ti? Wel, mae'r gyllell a Carlo. Maen nhw'n cynllunio trwy'r amser i cymryd drosto dinas Cefnfor. A pan glywon nhw bod Tonwen a fi yn mynd i redeg bant... Wel, oedd rhaid gweithredu wedyn, ond oedd e? Ond i chi ffylied wedi troi lan a sbwylo'n cynllun i unwaith to. Oh, this is not going to end well. Reit, Carlo, wibble, wobble, dalwch nhw! So chi'n mynd i un ma nawr, chi fel sardines rhywun fyna. Sardines. Wel, diolch byth bod hwnna drosto na. O, Glyn, fi mor falch bod ti'n ocê. O'n i'n poeni gymaint amdano ti. O! A fi fy nghariad annwyl. Beth byddwn ni'n neud heb ddoti? Oh, fi hefyd yn falch bod ti'n iawn, Glyn. Ond Tonwen, meddwl fod busnes ma o redeg bant? O, o fi mor sori, Dadi. O'n i ddim moyn siomi ti. Mae popeth yn mynd yn ormod i fi. O'n i ddim yn caru Carlo. A good job fyd ar ôl clywed beth oedd e a'i fam lan iddo fe. A ti, Glyn, wedi cytuno i fynd gyda'i? Do, sir. Fi'n meddwl y byd o Tonwen. O'n i'n gwybod. O'n i'n gwybod. Gallai mab i housekeeper byth priodi tywys. Dal sownd am eiliad. Pwy sy'n weud bod ddim hawl ti priodi Tonwen? Cofia, fi sy'n ei reolau mynd hyn. Be ti weud, Daddy? Wel, mae'r priodas yn barod i fynd. Ie. Mae'r lleoliad. Ie. Y ffroc. Ie. Y gacen. Sorry. Ta beth, mae rhan fwyaf pethau dyn ni'n barod. Na gyd sy'n eisiau arnon ni yw priodfab a priodfer. O, syr! Fydden ni byth yn meddwl byddech chi'n gofyn! Na, diolch ma. Dal dy ddŵr am eiliad. Wey! Dal dy ddŵr! Get it? Glyn a Tonwen, o'n i'n meddwl. O, beth ti'n weud, Glyn? Mam, cer i ôl ffroc, a gloi! I've got just the thing! Dyna ma, oh, mae'n lovely! Wel, dyna ni de. Na gyd sy'n syni'n ei weud nawr yw, I do, ymlaen i'r priodas! Yay! Hei, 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 Glyn, dyma, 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 dyma. Hei, nawr, nawr bod ni wedi achub ti off y bachyn. Ie. Yeah. A ti'n cael priodi Tonwen. Ie. Ie. O, hwn yn good, hwn yn good. Right. Right, na gyd sy'n ni wedi weud yw... Ie. Oh, fi'n excited i'w gweud hwn. Right. You're off the hook! Get it! Off the hook! Brenda. Oh, Dolph, am ddiwrnod. Oh, ti'n gweitha i sôn am highs and lows. Oh, fi di blino'n lan. Ond, nag yw e mor neis i weld Tonwen a Glyn. O, maen nhw mor hapus yn dyn nhw. Oh. Ydyn. A neis cael gwared ar yr hen mor gyllell na fyd. Na be oedd menyw siarp. Ti'n gweitha i. Mor gyllell! Siarp! O, na. Fi'n Na. dechrau mynd i swnio fel Moby a Dick. O'n i'n mynd i weud, and that's not a good thing, okay? Wel, gyfeillion, ni wedi dod i ben. Oedych chi wedi joio, Dani? Oh, good job. Wel, na gyd sydd â fi a Dolph i gweud yw, boneddigion a boneddigesau, ar rhan y brenin tan ddŵr a Mrs Poof. Ga i estyn croeso cynnes iawn i chi i ddathlu priodas y tywysoges Tonwen a'r tywysog Glyndŵr. Ga i eich croesawu yma heddi i ddathlu priodas y tywysoges Tonwen a Mr Glyn Dŵr. Ga i glywed, Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! A to, ga i glywed, Hallelujah! Amen! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! A nawr, newch chi gyd godi ar eich traed i groesawu'r briodferch Tonwen. Diolch. Croeso. Nawr, wyt ti, Mr Glyn Dŵr, yn cymeryd y bysgodyn hon i fod yn wraig i ti? Ydwyf. Hallelujah! Amen! Hallelujah! A wyt ti, Tonwen tan ddŵr, yn derbyn y bysgodyn hwn yn ŵr i ti? Ydwyf. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Alla i nawr gyhoeddi eich bod chi nawr yn ŵr a gwraig. Fe gewch nawr gusanu'r briodferch. Reit te, na'r bit boring droso. Parti amdani! Gaethon ni whale of a time fyna, ynddo fe? Wi ddim eisiau bychanu Pantagonia achos oedd y stori'n dda fyna, ond o'n i'n timlo bod fi mewn pantomime fan hyn nawr. Chi'n cytuno? Wel, gewn ni weld. Nawr, chymod, mae ma hwn yn rhyfedd i fi, achos fi ddim, fi ddim wedi beirniadu fel hyn o'r blaen, o'n i wedi cael y sgriptiau cyn, chymod, dod fan hyn heddi, a mae darllen y sgript cyn y sioe yn gallu bod, wel, mae'n gallu bod yn gamarweiniol, achos chi ddim yn siŵr, chymod, fi moyn cael bach o surprise, chymod. Felly o'n i'n darllen e tyma bach, o'n i'n mwy sort of wrthrychol yn, yn darllen e, a ddim darllen e'n rhy ddwfwn, chymod. Ond wrth ddarllen sgript Pen y Bont, nes i werthu straight away, chymod. Achos o'n nhw'n chwarae da'r double entendres a'r geiriau yma i wneud ar pysgod, a o'n i'n lico 'na yn fawr iawn. Er, o'ch chi'n gorfod cael punchline Saesneg. Sim gwaniaeth, mae'n dal yn gweithio. Ond fel 'na mae, yndyfe? Fi'n defnyddio lot o punchline Saesneg, ond um, o'n i yn sylwi 'na, oedd e'n digwydd lot. Ond sim gwaniaeth, oedd hwnna ddim yn mynd yn erbyn chi o gwbl. Um, ac um, nes i wir fwynhau um, y panto yma. Um, Ac um, oedd y gwisgoedd yn wych hefyd, na fe? Oedd y gwisgoedd yn, wel, oedd yn, yn lliwgar ac yn, uh, yn glir ac yn, dda, yn broffesiynol iawn, chi'n bod, ac yn, um, chi, o, chi wedi mynd amdani, chi'n bod? O'n i'n licio'r gan gyntaf, ch'mod, oedd e'n gan hapus, a Gaethon ni pysgodyn arall, oedd y ffyn, oedd y ffyn na tro 'ma, yndoedd e, gyda'r pysgodyn. O'n i falch o weld y ffyn, ch'mod. Um, ac o'n i'n lico hefyd gwallt y pync. Um, Glyn, nage, Carlo, ife? Nage? Carlo? Alle ti di wneud mwy da hwnna a surprise ni bach mwy, achos welon ni hwnna straight away. Ch'mod, gallen ni wedi cael rhyw fath o feature bach ambiti'r gwallt a cael bach mwy o sport, ife? Chi'n gwybod feddwl, pethau bach fel 'na, fi'n fi'n sylwi ar pethau fel 'na, chimod. Um, a ni'n licio'r bachyn a'r, ar, ar y stori, a'r, um, oedd hwnna, oedd hwnna'n dda. Um, Seren wedyn ni, oedd hi rhyw fath o fairy godmother, rhyw fath o, chimod, uh, cadw'r sioe i fynd, oedd hi'n dda, oedd hi'n wych, da iawn ti. Brenin yn edrych yn swish, yna fe? O'n i licio Brenin. Allen ni ddigon hen i fod yn fy mgu ti. O, a o'n i licio'r lein, y llinell am y piranha, um, um, y piranha oedd y housekeeper dwytha, bita popeth, hwnna'n hwnna ddoniol. Um, nawr te, Mrs Puff. Wel, oedd Mrs... Bach yn mynd yn coci nawr. Mrs Poof. O, ni lico ti. Yn weladwy iawn a wedi cymeryd y llwyfan a mwynhau bod ar y llwyfan a'r gills a'r, a'r llinellau yma i gyd. Ac o'n i yn dwlu ar Mrs Poof pan bod hi'n mynd yn stressed. Pan oedd hi'n mynd yn stressed, oedd hi'n, chymod, showtime. Oedd hi'n, oedd hi'n gret. Wir ddiw oedd hwnna. O'n i'n meddwl bod fi yn Paris, chymod, yn yr, le, yr Moulin Rouge, chymod, oedd y lliwiau a'r, cos, a'r gwisg yn ffantastig. Um, a chymod beth o'n i'n lico hefyd, y, y symud o un olygfa i'r llall gyda eich sŵn cerddoriaeth, chymod, o'ch, och, och chi'n gallu timlo bod chi'n symud mlaen yn gloi, dim hongian yn bwyty, chymod. Oedd hwnna'n dda hefyd. Um, Mrs Booth, Ton, Tonwen. Hei, oedd Tons yn dda, na fi? O'n i licio'r hen Tons. Oedd hi'n hyfryd, oedd hi'n bert, oedd hi'n edrych yn wych a gallu canu. Oedd hi'n ffantastig. Ie. Yeah. Se ni, a, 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 se, se merch fach dy fi, fydden ni'n mynd meindio cael merch fach sy'n debyg i Tonwen. Na, dath hi, dath hi drosodd yn, yn dda, oedd hi'n wario chymeriad yn dda, nath hi ddim gormod, oedd hi'n, oedd hi'n wych, o'n i, o'n i wir yn, yn enjoyo gweld i'r y llwyfan. A, um, chimod, ganodd hi'n dda hefyd. Nath hi, nath hi, ond fi'n mynd i weud na, ond beth sy'n na, yn y munud nawr, fi'n jwmpo'n bach nawr. Wibble wobble! Oce, okay, o'ch chi'n edrych yn dda. Um, allen ni wedi cael mwy o lais wibble wobble wibble wibble. Chymod, allech chi wedi ware gyda'r um, Ych, ych, ych enwau chi, chymod? Gallech chi 'di wneud mwy o gymeriadu, ond o'ch chi'n wych, o'ch perthynas chi, chi'ch dwy ar y llwyfan yn gret, a fel o'ch chi'n disgwyl yn gret, ond gallech chi wedi sort of siarad gyda wibble bobl, bobl a cael mwy o, o um, gyfathrebu gyda'r gynulleidfa. Ond um, na, o'ch chi na, o'ch chi'n chi, chi, chi wych. Nawr, mae'r gyllell, o'ch chi'n edrych yn ffantastig. Ond gallen ni wedi cael mwy o gysineb wrtho ti. Ond bob tro ti'n dod ar y llwyfan, o'n i moyn, o'n i moyn gweud bwdd y ti. Ond o ti ddim wedi mynd ha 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 ha! Ti'n modd, bethau fel la. Sorry, ond o'n i moyn mwy o berfformiad wrtho mor gyllell, er o'n i yn lico ddi, ond fi'n siŵr um, os byddi di'n neud rhywbeth fel la to, achos ti'n edrych yn spot on, ti'n modd? Fi'n gallu di wedi cymeriadu mwy. O ti'n dod yn fyw ar ddiwedd uh, Ti'n gwybod bod fi mewn eisteddfod. Um, o ti'n dod yn fyw ar ddiwedd y, um, y sioe, a gallen ni wedi cael lot, lot mwy o casineb wrth y ti, achos os, os ych chi'n badu, mae rhaid i chi fod yn badu go iawn i, i, i fynd gyda'r goodies, ynddo fe? Chi'n beth feddwl? Um, o'n i'n licio'r llinell yna wedi tyranu dan y môr, pwy sgwennodd hwn, oedd hwnna'n lein dda. Joyous yw hwnna. Um, Yn amlwg bod y gynulleidfa'n enjoio. Yeah. Chi 'di enjoio hwnna'n fawr iawn. Um, a wedyn ni, o'n i'n joio'r harmoni arbennig pam um, nath, nath Tonwen ganu uh, Can you feel the, the love tonight? Oedd hwnna'n ffantastig, yna fe? Uh, oedd hwnna'n uchafbwynt i fi hyd yn hyn, da'r canu. Gret. Os rwy'n fan hyn yn gwybod beth yw jellyfish yn Gymraeg? Bach a gweud! Ond pan o'ch chi gyda... O'n i'n meddwl bod e'n mynd i fod yn y sgript, o'n i'n chwysu yn darllen y sgript. Ac uh, oedd hwnna'n um, glefer iawn. So pan o'ch chi gytre heno, drychwch e lan. Sa'n mynd i weud e? Yn amlwg. Chi moyn fi weud e? Na, fi ddim yn mynd i. Neu byddai, byddai byth yn dod nôl i Gymru, gyfa, Gymru fach eto. Carwyn Jones, Mrs Puff, mae rhaid fi fynd nôl i Mrs Puff. E ti'n wych. A dyn... A chymod, gyda'r um, whale, chymod, a'r double entendres, a'r free willies, a'r llinellau gwych oedd yn dod mas o'r boys na yn uh, ffantastig. A chymod, mae bod mewn costiwm fel y gwisg fel mewn pantomime yn anodd. A wnaethon nhw, wnaethon nhw wir fwynhau. Na beth o'n i moyn wrth o'r fuwch yn Patagonia. Gallai'r Pantag gallai'r fuwch wedi canu. Gallai. Gallai'r fuwch wedi canu yn Patagonia. Bydde hwnna wedi bod yn showstopper. Um, Tons, fi'n fi gweud fan hyn to, fi'n licio ti lot. Um, ond fi ddim fel na. Chymod, mae'n bwysig mewn pantomime i gael um, merch a bachgen yn gwybod mewn cariad, chymod, yr uh, Romeo and Juliet. Um, a chymod, uh, pan, nhw, pan wnaethon nhw ganu, um, sorry, uh, Glyn, o ti bach yn fflat. Ond nath hwnna ddim amharu, achos oedd e'n siwto dy gymeriad i ryw ffordd. A... Ges ti get away dy fe, ti'n bod? Achos ti'n gymeriad. Ti'n gymeriad. Ac um, fi'n siŵr bod dyfodol gwych i ti. A ni licio'r thema a Jaws, oedd hwnna'n gret. Um, a, a fel ni gwen, lle ni wedi cael lot mwy o'r wobbles a'r wibble wobbles. Um, A o'n i yn lico'r um, y chwarae da'r gire um, gyda'r pysgod a pethau. Um, ond fi'n fi dal i weud, lle sy'n ni wedi cael lot mwy o gymeriadu da mor gyllell, bydde hwnna wedi wneud e i fi. Uh, fi sori bod fi'n pigo yn y ti, ond uh, fi'n fi, fi credu bod angen bod, bod yn gas a pid ofan bod yn gas ar llwyfan, ti'n um, ond fi'n credu, gyda ni fwy o sens um, o pantomime yn y cynhyrchiad yma, sy'n dowt. Wedyn ni, um, wedyn ni ath hi'n ddi, ynddo fe? Ath hi'n ddi ar y llwyfan. Bach yn rhy hir i fod yn ddi. Ond, um, chymod, oedd Pen y Bont um, wedi dyla ni, chymod, o'n i'n mewn i'r stori a oedd y gynulleidfa fel sy'n nhw wrthyn yn y llefydd iawn, chymod? Oedd hwnna'n gret. Ond chimod, mae rhaid chi watcho pan chi'n mynd mewn i, i ddi, chimod beth sy'n digwydd, leini, beth sy'n, o'n i'm yn siŵr beth oedd yn digwydd fyna. A gallech chi wedi cael lot o hwyl um, gyda'r um, goliadau od na chi'n cael yn y tywyllwch. Bydde, allech chi, o chance dych chi fyna i gael bach o sport. Um, na gyd sydd fi weid fyna. Ond jyst oedd elfen o surprise yn y panto yma. Ac um, o'n i yn licio'r um, rhedeg ambiti'r llwyfan y silent movies. Bach yn hir, ond dal yn gweithio. Um, ac er o stori Patagonia, um, gyda'r vicar Rhys Morris yn, yn cadw'r stori fynd, a oedd e'n actor dda, o'n i wedi ngofio gweud am ti fe hefyd. Um, o'n i'n teimlo fod y stori fan hyn mwy syml, ac o'n i'n teimlo bod fi mewn, fel fi'n gweud, fi wedi ail ddweud un to, bod fi mewn pantomime. Ac uh, o'n i'n licio'r punchline, "You're off the hook." Chimod, oedd e'n gynhyrchiad waw, waw, waw i fi. A mae'n amlwg bod chi wedi mynd to town. Chael fi'n defnyddio pethau Saesneg nawr. Ac o chi wedi tynnu'r stops mas? Ie, yeah, gret. Cwpled y par parti. A chi'n bod beth, Mrs Puff? Mae un beth o fi weithio chi. Puff! O chi'n neilltuol. A wi ddim eisiau defnyddio gair Saesneg, ond fi'n mynd i, achos chi wedi wneud e i fi. O ti'n outstanding.